Aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiutillit orsussaq pinngitsoorsinnaanngilaat. Johannes Heilmann aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartoq sila aporfiunngikkaangat ullut tamaasa aalisariartarpoq. Polar Oilip nunarsuaq tamakkerlugu niuffannermik akinut malinnaaniarluni orsussamik akitsuivoq. Soorunami ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit akuttunngitsunik akitsuisoqartaraluartoq kisianni tassa aalisartut piniartullu malugisorujussuuaat ullut makkua qanoq iliortoqarnera. 1000 koruunit missaanik orsussamut ullormut aningaasartuuteqartarpoq. Orsussaq imaattoq pinngitsuunngilluinnarluni 100 koruunimik qaffappoq. Taamaalilluni orsussap akitsornera pissutaalluni ilaqutariit inuuniarnerat oqinnerulinngilaq. Ilaqutariit annertulaarpugut. Taava inuuniarnikkut inuussutissarsiut una aallaavigalugu oqimaalligaluttuinnassaaq taamatut pineqartarneq. Imaaliallaannaq allannguisoqartuaannassappat. Orsussallu akitsorneratigut saarulliit kiilumut 4 koruunit missaanik akillit aalisarnissaat imminut akilersinnaarpianngilaq. Siornatigut ileqqorineqartartoq inuussutissarsiutilinnut aalisartunut piniartunullu naalakkersuinikkut tapiissuteqartarneq taanna assut oqallisigeqqinneqarnissaa kissaatigineraluarpoq. Ukiorpassuarni aalisartuullunilu piniartuusoq Johannes Heilmann aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasuuvoq. Peqatigiiffik 100 sinnerlugit ilaasortaqarpoq. Ilaasortallu eqqarsaatigalugit Naalakkersuisut aaqqiissuteqarnissaat kissaatigaa. Neriuutigineqaaq naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqartoqassasoq. Aamma nalugaluarpara soorunami iluamik paasinngilara kattuffiup qanoq iliuuseqarniarnera. Kisianni peqatigiiffimminngaanniit tassa ilaasortatta ullut kingulliit oqaluuserisartagaat oqaatigisartagaallu tunngavigalugu taamatut oqariartuuteqarneq tusaaniarneqassasoq neriuutigaara.